Se dice que la humanidad conoce más del espacio exterior que de sus propios océanos. En 1997, hidrófonos de la NOAA detectaron un sonido estremecedor proveniente del Pacífico Sur, que pudo ser escuchado a más de 3.000 kilómetros de distancia de su fuente original. Debido al patrón de frecuencias del sonido, los científicos creen que no fue generado por el hombre, ni por actividades sísmicas submarinas, sino que al parecer coincide más con el de alguna especie de mamífero como la ballena azul, pero de inmensas proporciones. Recordemos que la ballena azul es el organismo vivo más grande conocido, pero el sonido más fuerte emitido por una ballena azul puede llegar a un poco menos de 1000 millas. Por lo tanto, lo que sea que haya emitido este sonido debió ser mucho más grande que una ballena azul. Este es un extracto real del sonido conocido como bloop. ¿Qué fue lo que produjo este estremecedor sonido? ¿Una criatura colosal de las profundidades que aún no conocemos? Según un cálculo proporcional, si el sonido fue emitido por una criatura, esta debería ser casi del tamaño de la Torre Eiffel. ¿Quizás una inmensa serpiente marina? ¿Un pez de colosales proporciones? La ciencia todavía desconoce el origen de este impresionante sonido. ¿Tú qué opinas? ¿Qué pudo haberlo generado? Deja tu opinión en la caja de comentarios y no olvides suscribirte para ver más videos como este.